Estoy aquí en el North Grassland Wildlife Area, Salt Slough. I'm here in North Grassland Wildlife Area, Salt Slough Checkpoint Station. La naturaleza no se apresura, pero tampoco se detiene. Nature doesn't rush, but it never stops. Los cambios llegan poco a poco por temporadas y aún así todo sigue avanzando. Changes happen slowly, season by season, and yet everything keeps moving forward. Esperar al momento perfecto muchas veces significa dejar pasar lo que ya estaba enfrente de nosotros. Waiting for the perfect moment often means missing out on what was already in front of us. Mucha gente está esperando a que bajen las tasas de intereses, pero pequeños cambios no siempre hacen una gran diferencia en el pago mensual. A lot of people are waiting for rates to drop, but small changes don't always make a big difference in the monthly payment.